Bishalgarhni umor soksukya bwrwi kwmajak tongmani manjakha Udaipuro, romjakha Themrang. Saimanjakha thangnai 21 salmari, tamo hinkhe thangnai chasalo Bishalgarh HS school ni class 8 o pori tongnai umor soksukya bwrwino khogwi eba kidnap khlai twlangmani Sagor Bhowmik mungni khoroksa sikla. Ulo kwmanaini nokni borokrok Bishalgarh bwrwi PS o missing diary file khlai laio. PS ni OC Shiuli Das ni twidulmani bisingtwi police tei TSR ni birindiarok hor kuthugo rutuk laiwi kari laikha o khokjaknai umor soksukya bwrwino. Patimungno twiwi sukrubwi sai khna rwkha OC Shiuli Das. আমাদের গত 21 তারিখ বিশালগড় মহিলা থানাতে একটি অপহরণের অভিযোগ জমা পড়ে। ওই অভিযোগের ভিত্তিতে আমরা একটি বিশালগড় থানাতে মামলা রেজিস্টার করি এবং সাগর ভৌমিক হলো এই কেসের মূল আসামি। তো ওকে আজকে আমরা সন্ধান পাই, আজকে আসামি সাগর ভৌমিককে অ্যারেস্ট করি এবং নাবালিকা মেয়েটিকে উদ্ধার করি আমরা। কোন জায়গা থেকে উদ্ধার হয়েছে? আমরা উদয়পুর থেকে উদ্ধার করি। কবে নাগাদ অপহরণ হয়েছিল? আজকে। অপহরণ কবে হয়েছিল? অপহরণ হয়েছিল গত 21 তারিখ, 21/9/2024 তারিখ। Umor soksukya bwrwi swrwngnaijwk no khogwi twlangmani koksil samungo Bishalgarh bwrwi PS ni yago Udaipuro romjakha Themrang. Khokjaknai umor soksukya bwrwino tunwi rohorjakha nokni borokrokni yago. Themrangno Bishalgarh District Court o tisajaknai hwnwi sajakha. Khokjaknai bwrwini Sagor Bhowmik bai swkangni simino chasmai chama tongmani hwnwi saimanjago. Phiya bini nokni borokrok khogwi twlango hwnwi Sagor Bhowmik no kebengwi kidnap khlaimani case file khlai rwkha.